Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bapak pernah nawarin dia buat kerja di perusahaan bapak, tapi dia kagak mau. Itu yang spesial dari Bang Toing, Pak. Dia nggak mau hidupnya bergantung sama orang lain. Emang bapak bukan orang. Bapak kan calon mertua idamannya dia. Udah biarin dia berjuang dulu, Pak. Ya udah, terserah kamu aja dah. Bapak cuma mastiin kalau kamu sama Toing bisa hidup bahagia. Gimana Beb, hari pertama kerja? Alhamdulillah lancar Beb. Capek nggak? Namanya juga kerja, capek lah. Nganggur aja capek. Capek nggak dihargain. Udah sih, masuk ke perusahaan bapak aja, Ing. Iyalah, kagak ada sendinya Pak. Kalau tiba-tiba langsung kerja di tempat enak. Maksudnya? Iya, Toing pengen berproses dulu Pak. Kayak orang-orang pada umumnya. Iya Pak, biarin sih Pak. Biarin Toing berproses dulu. Justru kalau Bang Toing berusaha sendiri, dia jadi mandiri, Pak. Ya udah deh, tapi inget Ing, kalau nanti kamu ngeluh kerja di kurir, perusahaan bapak terbuka selalu buat kamu. Udah tenang. Iya, abang balik dulu ya. Besok abang masuk pagi nih. Paketan lagi banyak banget soalnya. Ibu-ibu udah pada pesan baju seragaman buat lebaran. Loh, kan masih lama lebarannya. Yalah, ibu-ibu sekarang mah giro-giro banget, takut kehabisan seragaman. Ya udah, semangat ya Bang. Kuan, semangat terus lah. Demi cincin lingkar jari manis, janur kuning melengkung, ama mama biasa dah. Lebay, ya udah hati-hati. Oke siap. Ya udah, abang balik ya Bel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semoga Bang Toing nggak kendor semangatnya, kayak kolor bapak. Mantap, lengkap banget dah hidup. Kalau pagi-pagi udah ada kopi sama gemplong. Ya, mana duit buat belanja? Iya, ini mah kurang ya? Iyalah, biasanya juga gocap, udah paket lengkap mah. Iya tahu, tapi masalahnya paketan mama mau sampai ya. Buset ya, mesin apa lagi sih? Bedak mama udah mau habis. Emang mau bikinnya nggak dandan, terus dikatain orang. Bukan mama doang yang jelek ya, tapi ayah juga ikut ke bawah. Buset, iya udah. Berapa duit emang? Cepet ya, gak perlu mahal bedak mama mah. Pret, yaudah nih. Permisi, paket. Lah, lu jadi kang paket, Ing? Iya dong. Nih paketan lu, Mang. Waduh, jangan-jangan dia bawa pesanan gua lagi. Paketan mamang lu apa paketan encing, Ing? Di tulisannya mah nama Mang Timan bin Gojali, Cing. Ya adalah, ketahuan pisan ini mah gua. Oh, jadi diam-diam ayah mesen paketan ceritanya. Mesen apa dia, Ing? Pancing kayaknya ini mah. Bener-bener tau, Ing. Polos banget. Dia. Abis ini mah gua dibagi-maki. Oh, belum kapok ternyata ya? Udah, Mang, bayar. Gua mau nganterin paket yang lain ini. Itu paket anjing lu ada nggak? Biar sekalian gua bayar. Iya ada, Mang. Yaudah sekalian. Nih, Cing. Nih duitnya, sekalian cing lu itu. Udah ambil aja kembaliannya. Oke, thank you. Paket. Udah mah, jangan marah-marah. Kan udah ayo bayarin. Itu tadi yang ayah kasih cepet pertama, simpen aja buat mama jajan. Tuh, bisa bener dah bebeinnya. Ya udah, awas kalau ayah mancing lagi, mama patah-patahin. Apes, apes. Jadi kagak megang duit dah gua. Mudah-mudahan pancing gua kagak dipatah-patahin. Gua dinas dulu dah. Paket. Paketan gua, Ing. Lah bukan, emang lu mesen paket? Lah kagak. Lah terus ngapain lu nanyain paket lu? Ya kali gitu, ada yang mesenin gua. Kagak. Itu pasti paketannya gua ya. Yoi, mananya lu, Wer? Ada di dalam noh, lagi ditontonin TV. Ditontonin TV? Nonton TV kali. Lah dia mah TV disetel doang, Ing. Abis itu mah dia tidur. Oh jadi TV yang nontonnya lu jadinya? Iya juga sih. Terus ini bagaimana paketannya? Nya, paketnya. Talangin lu, Wer. Mata gua masih ngantuk banget ini. Duit kagak megang duit. Jangan gorong mulu lu. Ntar gua bongkar nih tabungan lu di kaleng kerupuk. Buset, tahu-tahuan gua nyelengin di kaleng kerupuk. Yah, kagak aman ini mah. Udah buruan, lebihin goceng itu buat tukang paketnya, Wer. Iya. Berapa, Ing? 200.000, Wer. Jangan gorong lu, Ing. Kemarin aja gua lu tipu. Malah mari gantinya gocap doang. Kata dia sisanya disedot baru lunas. Lah kan enak, Wer, disedot Marni. Bersih ke akar-akarnya. Mata lu. Yaudah nih. Lah lempeng amat ini. Kan katanya lu lebihin goceng buat gua. Bagaimana sih lu? Lu milih goceng apa mulangin duit gua 200.000 ayo? Buset ya. Yaudah ya. Yaudah, thank you, Wer. Paket. Permisi, paket. Lah, jadi kang paket lagi lu, Mang? Yoi, mana Jalikem? Li, Jali, paket Li. Ya, Mang, bentar. Lagi nanggung ini, goreng kacang. Mesen apaan dia, Mang? Nih, lu baca nih. Racun tikus. Nah lu, perasaan kagak ada tikus di warung dah. Nah, buat ngeracun dulu kali, Kem. Waduh, kagak mungkin lah. Apa sebabnya dia mau ngeracunin saya, ayo? Lah bisa aja, Kem. Lu kan tukang ledek dia. Udah gitu muka lu ngeselin. Yah, jadi dah lu diracunin. Li, Zali, sini lu buruan. Ngapa sih? Lah, Mang Toing, jadi gak paket lagi, Mang. Nih, paket lu nih. Oke, thank you. Oke, sama-sama. Kumis irit, buat apaan lu mesen racun tikus? Buat ngeracunin tikus lah, masa buat ngerujak? Jangan macem-macem lu, Li. Bahaya itu kalau kemakan sama gua. Lah, lagi siapa yang nyuruh lu makan ginian, meden? Lah kali gitu, lu kesel sama gua, terus gua lu racunin dah. Buset, emang gua ada tampang orang jahat apa, Mang? Jahat sih kagak, cuma aja iseng gua kalau teman ada yang beli begituan. Buseng dah, gua buat ngeracunin tikus di rumah gua, Mang, banyak banget. Bukan buat ngeracunin lu. Liatin aja kalau sampai gue diracunin, gue kagak ikhlas dunia akhirat, titik. Kurang kerjaan banget gua racunin lu. Udah, gua lagi goreng kacang ono. Racun tikus kalau dimakan tikus-tikus kantor, mempan kagak ya? Kalau mempan, bagus itu buat tikus kantor. Alhamdulillah walaupun recehan, yang penting bunyi kalau di kantong. Kagak berasa udah 40 paket, gue setengah hari. Ini kalau sampai ntar sore habis, gue ngambil lagi ah. Lumayan buat nambah-nambahin beli mas kawin. Mang. Lah, ngapa, Meng? Mang, ini bukan paketan bini saya, Mang. Iya loh, apa? Kan namanya bener, Dinda Yuniar. Bukan, Mang. Kalau bini saya mah namanya Adinda Sukma Ayu. Ya udah sini balikin. Nih, Mang. Buset, udah lu bongkar ya, Meng? Udah, Mang. Untung saya bongkar. Kalau kagak mah kagak ketahuan, Mang, isinya. Udah tahu namanya salah, ngapain lu bongkar? Ya siapa tahu namanya salah, isinya bener. Bodoh amat ah. Ngeretur ini sama gua. Ada-ada aja dah, biji kecapi. Sorry menyori, Mang. Hihi.